Pwy ddylai chwarae y James Bond nesaf? Dwi'n meddwl ddylsa Damon Lewis yn gwneud Bond, da. Gwallgoch. Crynhewch eich swydd mewn 3 gair. Perfformio, teimlo, rhannu. Pwy fysa'n chwarae y Doctor Who nesaf? Wel, dwi'n meddwl bod hi'n hen bryd iddyn nhw gael merch i chwarae Doctor Who. Beth yw'r gyfrinach i llwyddiant? Cyfrinach i llwyddiant ydy dim disgwyl llwyddo. Disgrifiwch emosiynau ar ddiwrnod olaf y ffilmio. Rhyddhad,